I te rangi nei mō Kea Kids News! Anei te kēmu kaupapa titiro! Kei konei ahau ki te kōrero ki ngā tamariki mō te kēmu kaupapa. He aha te kēmu kaupapa? He kēmu reo Māori, he kēmu tino pai. Ka pai, me tākaro tātou! Tēnā koutou ko Mira Morehu tēnei kāri poata mō Kea Kids News. Woo! Kei konei ahau ki te kura o Tiri Moana ko te kaupapa i tēnei rā ko te kaupapa. Kei konei ahau ki te kōrero ki ngā tamariki mō te kēmu kaupapa. Kei roto rā rātou. Haramai! E aha ana tātou i tēnei rā? Ko te takaro i te kaupapa. Toru. Rua. Tahi. Karawhiua. He pai te kēmu kaupapa ki a kōrua? Āe, e puku kata. Pēhea koe? He tino rawe. He aha te painga o te kēmu nei ki a koe? He pai te ako i te reo, ki te reo Māori. Tino pai. He aha ngā ture o te kēmu? Ko te whāinga o te kēmu, kia haere tahi koutou ko ō hoa i te tīmatanga o te kēmu ki te mutunga. Ā, ka tīmata te wā, ā, Ka whakamārama koe i ngā kupu o te kāri ki ō hoa. Ā, ka tīmata ki tētehi kaupapa ko ngā kupu mahi, ā, ka kōrerotia, ka whakamāramatia ngā kupu mahi ki ō hoa, kātahi ka koke whakamua, te tahi, rua, toru, whā, rima, ono, te rahi, te nama o ngā kupu. He aha koe i hangaia i tēnei kēmu? Ka whai. Well, i tētehi pō, i te noho mātou ko ōku hoa, ā, i hiahia mātou ki te tākaro i te kēmu, i tētehi kēmu i te reo Māori. Engari, karekau he kēmu. Nā reira, i noho ki te tēpu, ki te. Hanga i tētehi kēmu kia taea ai tātou, mātou, ko ōku hoa ki te tākaro, kātahi, ka haere ki ngā hoa, ka haere ki ngā kura, ka haere ki ngā kaupapa, ā, ka tino rawe te kēmu ki a rātou, ā, ka pātai mai, ka tono mai, Oh, kei hea taku kēmu? Kei kea, kei hea he kēmu māku? Hiahia ana au ki tēnei kēmu, me hoko au ki hea? Ooh, ki te pae tukutuku o speak.maori.nz, kei reira tēnei kēmu me ētahi atu kēmu reo Māori papai rawa atu. Ka hoko au tētahi o ēnei. Ka pai, nau mai te Kirihimete! Mīharo ngā mahi i tēnei rā, ngā tamariki te kēmu kaupapa tino pai. Kua mutu ngā mahi i tēnei rā, ko Miriam Morehu tēnei karipoata mō Kea Kids News. Woo! Ka kite! Thanks to New Zealand On Air.